і на суші, і на морі, і в повітрянім просторі. Все Марию прославляйте, света к ёй вянок святайте. Божий справ Яна корона, Разанёлов прославлена, и земли, и неба Пани, будь завсёды разом с нами. Рушайки своим журчанием, душаняты шабятанием, и истоты все живые, славьте знаний вы Марию. Все луги, явины горы, и блакитные озеры, Мати Бога прославляйте, ёй хвалу и честь отдайте. И на суше, и на море, и в поветранном просторе. Все Марию прославляйте, скретах ёй вянок святайте. Божий справ Яна корона, Разанёлов прославлена, и земли, и неба Пани, будь завсёды разом с нами. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Śpiewajcie Panu nową pieśnią, bo On uczynił cudy. Перед большим язычников объявил свою справедливость. Аллилуйя. Подчас этой святой мши молюся за róży różańcowe, tak samo wszystkich tych intencji, w jakich one молятся, просячи доброго милосердного Пана об Его благословении. Перепросим за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем сласти в эту наисвятейшую охвяну. Spowiadają Bogu Всемогутному и Вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай измилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле спокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодарю Тебе,
Борися із пророчайця, змилуйся над нами. Бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимся. У всемогутный вечный Боже, неизменно узмацняй у нас деяния пасхального сакраменту, как Ты, якого Ты отразил святым кросте, с допомогой Твоей ласки принесли богатый плен добрых учинков и досягнули радости життя вечного, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі і владарить в єдності Духа Святого, Бог правду все веки вечные. Амінь. Читание книги Дел апостолов. У тыя дні, калі колькасць вучняў павялічылася, эліністы пачалі наракаць на габрэяў, што яны забываюць пра іхніх удоваў у штодзённым служэнні. Тады 12 склікалі усіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божие і служылі пры сталах. Таму, браты, выберайце з вашага ліку 7 мужоў добрай славы, поўных духа і мудрасці, якім даручым гэтае служэнне, а мы увесь час будзем трываць у малітве і служэнні слова». Спадабалася гэтая мова ўсёй грамадзе, і абралі Стэфана, мужа поўнага веры і Духа Святога, і Філіпа, і Прохара, і Міканора, і Тымона, і Парэбна, і Мікалая Прозеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апосталамі. Яны, помолившися, усклали на их руки. А Слово Божие поширалось, и значно повеличилась колькость учнів у Єрусалимі, і шмат святаров прийняло віру. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Радуйтесь, о Пану, справедливые, праведным належит хвалить Его. Славьте Пана на гуслях, грайте Ему на 10-струнной арфе. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Правдивое слово Пана, и все учинки Ягоные верные, и Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Бось вока Пана над тими, хто Його боїться, над тими, хто сподяється на Його милосердность, как И Он душу их уратовал от смерти и накормил их у час голоду. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами. Читание першого послання святого апостола Петра. Умилованы, приступаючи до Пана живого каменя, откинутого людьми, а не выбранного Богом, ко
каштоўнага, і вы самі, як жывыя камяні, будуецеся ў дом духоўны, святарства святое, каб прыносіць духоўныя ахвяры, прыемныя Богу праз Езуса Христа. Бо сказано ў Пісанні: «Ось я кладу на Сіёне камінь краевугольны, выбраны, каштоўны, і хто верыць у яго, не асароміцца». Таму для вас, веруючых, ён каштоўнасць, а для няверуючых камень, які адкінулі будаўнікі. Ён стаў галавою вугла, каменем спатыкнення і скалой спакусы. Яны спатыкаюцца аб яго, бо не пакараюць заслугу. Дзеля гэтага яны і прызначаны. Вы ж выбраны род, каралеўскае святарства, народ святы, люд, узяты Богом па ўласнасць, каб абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас з цемры ў цудоўнае святло сваё. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я дорогой правды и життя, кажа Бога. Ніхто не приходить до Отца інакш, як тільки праз мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Господи. У той час Єсус сказав учням: «Нехай не тривожиться серце ваше. Вірите у Бога і в мене вірте. У домі Отця моєго шмат святиць. А коли б так не було, ті сказав би я вам, что иду подрыхтовать место для вас. И коли пойду и подрыхтую вам место, приду снова и заберу вас до себе, как и вы были там, где я. А дорогу, куда я иду, вы ведаете. Каже йому Тамаш: «Пане, не ведаем, куди ідеш». Як можем ведать дорогу? Єсус сказав йому: «Я дорога и правда и життя. Ніхто не приходить до Отца інакше тільки през мене. Коли б ви ведали мене, ведали ви і Отца моего, і адгетуль ужо його ведаєте і бачили». Філіп каже йому: «Пане, покажи нам Отца і хопить нам». Отказав йому Єсус: «Філіпе, стільки часу я з вами, а ти не ведаєш мене? Хто мене бачив, бачив і Отца. То чому ти кажеш, покажи нам Отца? Чи ти віриш, що я у Отцу і Отець во мне? Слово, що я кажу вам, не от себе кажу, але Отець, який во мне, он чинить справи своє. Вірите мне, що я в Отцу і Отець во мне? А коли не, то вірте деля самих учинків. Справді кажу вам, хто вірить у мене, буде робити учинки, які я роблю, і більше за їх зробить, бо я йду до Отця моєго». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Как хтось з ваших близьких, знайомих, родних, таких, кого ви кохаєте, сказав вам, що я йду до Отця моєго. Іначе віруючи помираю. Яка реакція вас би охопила? Чи радость, чи плач? Неоднократно чується, що хтось говорить, що у когось померла близька особа, другий говорить: «Я не знаходжу місця собі. Так тяжко мені це переодолеть. Не ведаю, що зробити. Як далі жити, поступати». Такий чоловік, який так говорить, так хіба не ведає, що є смерть, наприклад,
Конечно, смуток нас охоплівае. Але мы жыцця для гэтага не будем тратить свайго. Было нам падараванае Богом, каб мы для Бога далей жили. Калі я так не заканчивается сэнс жыцця, бо хтосьці другі адышоў, то я неправильно закинул свой якор, ён не ў Богу быў закінуты, а ў другім чалавеку. А ведаем, што другі чалавек заводіць. Сёння можа паабяцаць, а заўтра не зрабіць. А Бог ніколі так не чыніць. Ён сказаў, я іду падрыхтаваць месца. Калі б так не было, я бы гэтага не чыніў. Але там месца для вас ёсць. Для кожнага з нас. Таму варта якор свайго жыцця, свайго статку закінуць у Хрыста, каб ён нас прыцягнуў туды, куды нам патрэбна. Ісус Христос сёння гаворыць, я дарога, правда і жыццё. Дарога – это штосьці незменная. Яна не жывая. Мы можем по ей ехать автомобилем, будем ехать хутчэй, будем гэтыя полоски прорывистые так менять, что можем в пэўным моменте на такой хуткости, что они сольются в одно, але дорога не изменяется. Яна была такая и ёсць. Да, может, ее треба трошки подлатывать часами, бо яна так само пасля зимы 10 не повыбивала от морозу, от розных рэчаў, соли и так далее. Але мы не переносим что-то в другое место, и нам тут, где, тут и где. Час от часу якусь новую дорогу будуємо. Ісус Христос говорить, що я дорога. Чи я дорога, значить, я незмінний. Я такий, який був, єсть і буду. Нічим не зміниться. Тоді чого покликаний чоловік на этой дорозі? Как идти, имкнуться вперед. Как эту дорогу познавать. Я часто сподорожничаю на разные реколлекции, миссии, перегринации, квесты, в разные места, на розні зустрічі, на яких треба бути. Та є ж дорогами, їх познають. Але вони не зміняються, вони такі, як є, такі, як є. Так, їдучи по дорозі, можна назирати, побач, які є ті гори, які є ті ліса, які є ті дерева, які є ті озери, і різні справи, які є ті звірі, які може віддати, а не може перебігати дорогу перед тобою, і ти їх хочеш зловити нечайно. Але це не це сенс. Сенс, Ісус Христос говорить, я дорога яка, яку треба познати. И мы покликаны, его дорога есть для того, как мы ее подорожничали, как мы ее шли. Когда кто-то скажет, что я в этой святыне, у своей веры, устатковался так, что мне больше ничего не треба, да на древней дороге. Позаправдная дорога, человек на нее не останавливается. Когда поглядите на Иисуса Христа, Иисус нигде не остановится нельзя. А вот когда размножил хлеб, когда все пришли, хотели его королем зробить, сказал, я покликан, как не только вам добро было. Я пойду далее обвещать Божие молодарство. Бо я на это пришел. А мог бы, после доброй першей справы, сесть на месте и сидеть на месте. Непрерывно и чинить теперь только то, для чего мы покликаны. Но нет. Иисус Христос иде далее. И это нам показывает. Коли Он дорога з'является, Он показывает, в какой способ мы маем в этой дороге наши познания. Не только гэтые, за яких мы ездим автомобилями, а сподорожничаем, але так само и дороги нашего життя. А этой дорогой нашего життя з'является сам Христос. Тому гэтыя словы сегодня вельмі пригожа гучаць. Да, у сегодняшней Евангелии только в белорусской мове палатка. Тому я остановился, каже Тамаш, не Тамаш, каже Филипп. Потом возьму ручку поправлю, бо там только неправильно зарегистрировали. И сегодня мы в нашем житті покликаны, как бы что-то постоянно у руку, у движении. Не остановиться на месте, але идти и мкнуться наперед. Как мы познали то, что нам, вот когда человек закрывается на месте, то он помирает. И он не развивается. Мне так само была такая охота, как мы видим, у Костеля есть год 1 и 2. Это звучайные дни. А звучайные дни только изменяется читание, первое и другое. Евангелие постоянно то самое. У неделю переживаем тройный год, czyli год А, Б, С. Теперь мы триваем у годі А. І кожну неділю другое читання, перше, псалм другий інакше співається в ту саму 5-ту неділю, пророка другое читання, і знову інакше, з тим Євангелія так само, як другая. А у меня была бы такая спокуса, например, затриматься на месте, написать своє честі про життя, простригати усі казання, які я маю говорити до вас, сьогодні листі з карточки, і вже тут знаходжуся 8 год, і знов читати те саме, що читав кілька років назад. Бо
Була б така спокуса. Так само. Це був би легкий трип життя. Але я покликаний, як я розвивався. На цій дорозі мого життя я так само повинен розвиватися, повинен познавати Христа. Была бы такая спокуса, как вы это все читаете. Вы, может, не памятали, что я говорил 3 года тому назад? Але я бы памятал бы, я маю все 4 мши, на кожной святой мши, а вот это самое Слово Божие. Я мог бы остановиться на месте, але я иду и мкнуся наперед. Как показать Иисуса Христа тоже с другой стороны, с другой перспективы. Так, это мне швидко штука. Вот, например, когда есть якась недельная мша, або когда есть пастерка, там і одно казання, потім на другий день пастерки, другий день, той самий день, а я вже приготовив наступне казання. Наприклад, на Вігілію Пасхальну одно читання, казання, затем за несколько годин вже наступне мша, вже сижу ночью і наступне приготовляю. А на что было готовить? На что было бы мне развиваться? Я мог бы достать карточку и прочитать то, что было 3 года тому назад. А вот некоторые отморозить как минуло. А ведь мы ведаем, браты и сестры, посилок, обед, який мы заморозили. На вот то самое мясо, которое мы приготовили сегодня, ему уже завтра заморожено не будет, так сам смаковать. Оно уже будет иметь другой смак. Оно уже не будет такое сочистое. И говорит, нас Христос захочет, как бы в нашем жизни не заморозили все в нашей вере. Мы же сами одним и тем самым триваем. А как мы эту нашу дорогу життя познали, так и натяжко. Потому что Иисус Христос говорит, я дорога, и дорогу показал, попростришь. Это так само дорога для нас, так для знал. Это как бы не шукание у костей, только с упокою, только как задовольность, как нас Бог задоволил, как увидели приемности, то Иисус Христос звания не имел. Было его, а и другим не было. Что пришел выконать волю Бога. Не свою. Не моя воля, а не твоя воля. Неоднократно мы это почуем. И тому варто в своем житті сказать и задуматься, что является сенсом, что является дорогой для меня самого. Человека, який 10 лет кидає Пана Бога, это место не может быть устоен, начиная делать у что-то другое. Такая история в Сан-Хосе, в Калифорнии, жил такой человек Вильям Винчестер. Это тот самый человек, который придумал Винчестер, оружие такое, которое Винчестеры не часто уживаются в фильмах, в этих, не знаете, в вестернах, у вестернах. Так вот, есть история цікавая, что когда он помер, его жена Сара Винчестер не знаходила сенсу життя. И подалась у одну из сект, яким була секта спиритистична. Там, відомо, від гэтага моўцы, прамоўцы, які там говорив, почула, что в своем житті повинна, и он так ей сказал, этой медиуму, что она повинна побудовать виллю, дом великий. Кроме того, у этот дом она повинна сама поселиться и запросить души тех людей, которые погибли от этого оружия Винчестера. Взяла на важно. Выкупила кусок дому, вилли, и распочала его разбудовывать так, что будовала величезную виллю, которая вместила в себе 500 комнат. Представьте себе. Кроме того, она была помешанная на личбе 13, что у этих покоев, как вошлося, было 13 окон, 13 шиб, 13 панелей было на потолку. В этом самом доме было 40 сходок, а каждая сходка лечила по 13 ступенек. В этом доме, кроме того, были новодельные, которые вели никуда, у пустоту. Были сходки, которые вели у пропасть, были оборванные. Уже тогда у те часи она так само зробила окно, а не удалося. Гляділа в нікуди. Чому? Бо не знайшла сенсу життя. Коли сенс покладала у другим чоловіку.
поверила у тое, што ёй сказаў Тимеду. Так, калі хто паедзе ў Каліфорнію за ахвочвай наведаць гэты дом, ён сёння з'яўляецца музуальным і цікавым месцам, адной з цікавай атракцыі Каліфорніі самой, дзе людзі прыязджаюць і падзіўляюць гэтую будову. Акрамя таго, гэты медыум ёй сказаў, у той момант, калі ты заб'еш апошні гвоздь у гэтым доме, у сваім будове, ты памрэш, закончыш будаваць, і твоё жыццё закончыцца. Таму будаўнікі ў гэтым доме працавалі 24 гадзіны ў суткі. Яна пры гэтым халасе спала, і гэта не турбавала найважнейшых жыць. Браты і сёстры, гэта сапраўдная гісторыя нам паказвае, каб мы умелі ў нашым жыцці наш якар кінуць у Бога, каб на ім пакладаць надзею, не на другім чалавеку, бо потом гэта заканчваецца ў такі трагічны спосаб, што чалавек распачынае верыць у штосьці. А Ісус Христос гаворыць, калі хто у маё імя будзе прасіць што-небудзь, я гэта учыню. Ба, яшчэ большыя цуды будзе чыніць, калі будзе прасіць. Чаму? Бо я буду за вас прасіць у Айца майго, каб ён гэта учыніў. Хтосьці сказаў, гэта байка, сказка якаясь, што ксёндз расказвае, што мае малітвы яшчэ ні разу не былі выслуханы, што мае просьбы, якія я знашу, і таксама да Бога не далятаюць. Наступная гісторыя сапраўдная чалавека Джордж Міллер. Джордж Міллер жыў у Брыстолі. Там распачынаў разбудаваць сірацінцы для дзяцей. У сваём жыцці ён ніколі ўпрост чалавека аб нечым не прасіў, калі нават быў у найбольшай патрэбе. У сваём жыцці ён толькі маліўся, калі ўжо навярнуўся, бо на пачатак ён быў далёк ад хрысціянства, калі ўжо навярнуўся, ён толькі маліўся і ўсё атрымоўваў ад Бога. Ба, ёсць кніжка, спісаная ягоных малітвах. Калі раз па дзённікі робіць у нас, ён усё запісваў. Як маліўся, адразу запісваў, чи Бог адказаў на гэтую малітву, чи не адказаў. І ў гэтым дзённіку па сённяшні дзень знаходзіцца 50 000 малітваў, якія былі выслуханыя. І ён там апісвае, в які спосаб Бог адгукнуўся на гэтую малітву. Ба, 30 000 гэтых малітваў былі выслуханыя ў той самы дзень, калі ён заносіў. А большая частка з гэтых 30 000 была выслуханая ў тую самую гадзіну, калі ён маліўся. Адна з іх, гэтых малітваў, калі ён залажыў гэтыя сірацінцы, панаваў голад, не было чого есці, гэтыя дзеці сабраліся ў школу, з раніцы усталі, надзеліся, глядзіць у кухні, нічога нема, для дому таксама нічога нема, нічога нідзе нема, каб есці. Але наказаў сваім, которые там каб прыслугоўвалі, каб накрылі да сталу. Нема нічого есці. Накрыйце да сталу. Накрылі да сталу, дзеці селі за гэтым сталом. Пры пустым стале нічога не было, толькі ложкі і тарэлкі, больш нічога і кубкі. Ён пачаў маліцца, і не прайшла хвіліна, як хтосьці ў дзверы застукаў. Быў гэта пекар, які гаворыць, што я сёння з раніцы у прыледзе у сваіх малітвах бачыў, што маю прынесці сюда хлеба і булак. Ось прынёс вам хлеба і булак. Не прайшло яшчэ, нават мінута не закончылася тая першая, як ізноў хтосьці пастукаў у дзверы. Быў гэта чалавек, які развозіў малако. Прыйшоў і гаворыць, што у мяне тудака сапсаваўся воз, павозка, на якую я малако вёз. Сёння жара на вуліцы, я нічога з ім не зраблю. Прыношу вам гэтае малако і прынёс больш, чым 10 банак малака для гэтых дзяцей. Прасіце, будзе вам дадзена. Чи мы маем такую веру, чи мы пакладаем больш надзею ў другім чалавеку? Прыгожа гэты прыклад Джорджа Міллера. Жадаю, каб і кожны з вас имел такі дзённік, дзе можна было бы запісаць нашыя малітвы. Не толькі, але таксама і адказы Пана Бога на нашыя малітвы, якія Бог выслухаў і нас абдарае. Чаму? Бо тады, калі мы адчынім, то будзе ўзмацненне нашай веры,
чтобы сапраўдну Бог ёсць тым, хто клапоціцца пра мяне больш, чым я сам. Просім аб гэтым падчас сённяшняй святой імшы. Ці ты верыш, што я ў Айцу і Айцец ува мне? Веру в одиного Бога, Айца всемогущего. Створителя неба и земли, всего вашего имя вашего, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, за Отца народженного, верующий невеками, Бога от Бога, Святого Сына, Бога от Бога, народженного неспорного, одинокого Отцу, праз якого все сталося, і Он для нас людей, і для нашого спасіння, зійшов з неба, і вселився от Духа Святого, з Діви Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Богом Отці, був замучений і похований, і на третій день воскрес, подобний Писанню, і взійшов на небо, сядеть праворуч Отца, і знов прийде у славі, судить живих і померлих, і його владарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцю, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв про пророку. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. До Бога, який поєднав нас з собою у своїм виноватим Сині Єсусі Христі, вознесем з удячностью супольные молитвы за святый костел, как Христовое тело, и как все его вызнавцы мкнулись для святости те прочее. Выслухай нас, Пане. За біскупом нашей країни, как и пасторская инициатива, служила на користь усьому народу те прочее. Выслухай нас, За Пане. людей, які размерно клопотятся об своим добробыте, как они умели згаджаться с волей Бога те прочее. Выслухай нас, Пане. За людей, яких докарає сумління, як вони знайшли дорогу свого життя, а дякуючи этому отримали супокой у сакраментах і покаянні, і поєднанні те прочее. Выслухай нас, Пане. За дружинців, а так само усіх тих інтенсів, які молять за те прочее. Выслухай нас, За Пане. нас тут присутних, як уділ Святої Мши, поглибляв нашу єдність з Богом і людьми те прочее. Выслухай нас, Пане. Боже, а Ты про смертью воскрешения Своего Сына заключил заповедь с человечеством, выслухай наши молитвы и керуй нами, как наши ученики завсёды были згодные с верой, якую мы вызнаем про Христа, Пана нашего. Аминь. 63. Христос воскрес померлых, смертью завоевал, порвавший путы века, житё нам даровал. Порвавший путы света, житё нам даровал. А полна жизнь могилы, наш пал воскрес, всем верным в небо радость, Иисус покой принес. Всем верным в небо радость, Иисус покой принес. Молитесь, как мою и вашу, як я принял Бога и те всемогутные. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Боже, працудовне, Твоє здоров'я, яке бувається в этой офяре, робиш нас удельниками Твоего Господа, учениками, спознавши Твою правду, послідовно керувалися її наші ученика, про Христа Пана нашого. Аминь. А вам слава І з духом Твоїм.
Ciebie, Panie, zаўсёды wysławieni, a особливо в этот час больше урочисто вещай Твою хвалу. Коли Христос była wiarowany jak nasza Pascha, wraz Jego Syny światła narażająca dla wiecznego życia, a dla wierników odczyniająca bramy władarstwa niebiesnego. I od swoją śmiercią pieramok naszą śmierć, a Jego z mертwych powstanie stała zadatkiem nasza chwałuwa skraszenia tomu, a gdy człowieczeństwo się w świecie, radując o wskrzesieniu Chrysta, a chorego razu z siebie światy. Śpiewając Tobie i chwały, niespynna usklikaючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинах, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вершинах. Zaprawdę Boża, Ty święty i sprawiedliwa chwalić Ciebie все Twoje stworzenie, poprzez Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrysta, dzięcznej mocy i Ducha Świętego, Ty все оживляешь и освящаешь, и неспынно збираешь народ свой, как от исходу солнца и до заходу, складал имени Твоему чистую охмяну, тому едности с усим костелом первый день тыдня, когда Иисус Христос воскрес и спаслал на апостола Духа Святого, раз Христа покорно молим Тебя, Пане. A świeci mocy i Ducha Twojego Ty je dary, jakie my przynieśli Tobie na ofiarę. Как станься jednym ciałem i krwią Syna Twojego, naszego Pana Jezusa Chrysta, jaki nam nakazał zdійснять эту tajemnicę. Bo on u tую noc, kiedy był wydedzony, wziął chleb i podzięku Tobie składający łamał i rozdawał swoim uczniom, każący: Wierujcie i jeszcie z tego świata, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynom na wieczery wziął kielich i podzięku Tobie składający błogosławił i podał swoim uczniom, każąc: Wierujcie i pijcie z jego siły, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowiedzu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. To wielka tajemnica wiery. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего преступления. Wspomnieniu Panie zbawczy ruchu Twojego Syna, tak samo jak cudowne воскресение i miłosierdzie. I czekający od drugого przyjścia z podziaką i składają Tobie эту живую и świętую chmiaru. Uzględź prosim na dar Twojego Kościoła i przyjmij Jego jak chmiaru, jakiej Ty pożadał być umilостивленный. Nazwól jak my, uzmocnione ciałem i krwią Twojego Syna, napełnione Duchem Jego Świętym, stali jednym ciałem, jednym Duchem w Chryście. Niechaj On sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, jak my zmogli otrzymać wsparcie z wybranikami Twoimi. Najpierw z Najświętejszej Panny Bogorodicy Maryny, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi uczennikami, ze świętym Archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, świętym Jakubem i всеми świętymi wraz z zastupnictwa, jakich my spadzajecie na Twoją niestąpną допомогу. Proszę Ciebie, Panie, niechaj ta jak wiara naszego pojednania przyniesie się u światu supoko i zbawienia. Будь łaskawy, umocować u wiery i lubowi Kościoła Twojego, jaki pielgrzymuje na ziemi, zasługoj Twoim papom naszym Lwom, biskupom naszym Józefem, z usimi biskupami, usim duchowieństwa
и всем народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбу в этой чаке, некая по Твоей воле станет перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собой всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто власти Твоей отошел с этого свету, милостиво проявил благодарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом зими и завсёды радоваться Твоей хвале, раз Христа Пана нашего, раз Его одорваешь свет усялякими добротами. Раз Христос в Христове у Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся ваша ей хвала, правду земляки вечная. Называемся детьми Божьими и изъявляемся духовной вдячности, смеемся сказать: Отче наш, который в мире, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого. Дай ласкаво спокой в дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и заховали от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийща Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавый сходно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, и Ты живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Божий, який вяриш на себе, грехи свету, змилуйся над нами. Барану Божий, який вяриш на себе, грехи свету, змилуйся над нами. Барану Божий, який вяриш на себе, грехи свету, одари нас супокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные покликанные на вечеру Божию. Пане, я не рад, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Тело Христа. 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 За наш Христос воскрес. Тело Христа. Аллилуйя. Мир и
Смерть Христовых не страшит. Аллилуйя. Смертью он завоевал. Аллилуйя. Мозу пекла отобрал. Аллилуйя. Шлях открылся нам правый. Аллилуйя. Там, где Христос, будем мы. Аллилуйя. Что с Христом тут на земле. Аллилуйя. Будет им на вышине. Аллилуйя. Номер 236. Прославляйте Его все народы, спашанной песни Ему спевайте. Моя ласка завсёды з нами, а Его милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя. О, аллилуйя, аллилуйя. О, аллилуйя, аллилуйя. О, аллилуйя, аллилуйя. О, прославляйте Его все народы, спашанной песни Ему спевайте. Бо Его ласка завсёды з нами, а Его милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя. О, аллилуйя, аллилуйя. О, аллилуйя, аллилуйя. О, аллилуйя, аллилуйя. Молимся. Просим Ciebie Boże, da pomażyłaś przyjmować narodu, jaki Ty wzmocnił najświętszym sakramentem i uczynnikami opłakinąwszy starą grachowę, zresztą mowa życia ocnowa, raz Chrysta Pana naszego. Amen. Объявлю. Разом весь месяц май после святых Римшев вечеровых у 19 отправляется на божество майовое, а в неделю после святой Римши у 10:30. На гэтым тыдні припадае першы аўторак месяца, дзень малітваў праз заступніцтва святого Архангела Михала. Таксама каждый першы ўторак месяца у 18:20 запрашаем мужчин нашей парафии, и мы будем молиться на ружанец. Коли кто хочет послухать, помолиться с нами, то запрашаем, а этот ружанец будет вести мужчину нашей парафии. Pierwsza środa miesiąca, dzień modlitwy pro zastupnictwa świętego Józefa i chcemy modlić w intencji budownictwa naszej parafii. Pierwszy czwartek miesiąca, dzień modlitwy o mnogich poklиканиях do służby świętarskiej, zakonnej i misyjnej. 10 maja 12 godzinie w następną niedzielę odbędzie się hodowina pierwszej świętej komunii, a tak samo święta msza w intencji zakończenia i podzięki Panu Bogu za katechetyczny rok 2025-26. Choć sama katecheza jeszcze nie zakończyć, ona będzie trwać na 28 maja, ale gotuje świętej mszy robimy u czwartek 10 maja, a tak samo po świętej mszy odbędzie się piknik dla dzieci i батьков i senior, na jaki szczerze zapraszają, pożarem что-нибудь, może что-нибудь zapalują, skoro patyczki biegają, można ich zjeść, 17 maja gdzieś o 13:30 odbędzie się uroczystość pierwszej świętej komunii. Dziękuję za kierowanie na budowę świętyni, za wspólną indywidualną modlitwę, za śpiew oprawę liturgiczną, za wybieranie kaplicy, tak samo tym, kto dyżurzył. Pomódlmy się za tych, kto na tym tygodniu świętuje dni narodzenia, imieniny, jubilei, kto czeka
Михай народив дітей за ксяндза Олександра, пробашча з парафії Катова, з нагоди дня іменіну, який ще не переживає. За добродіях передавця нашої парафії так само обновив добродіях будівництва санктуарія Божої милосердності і за нас заручаючи кожного поособку опіці Маті Божої Руженцової, твоїй обороні отдаюся. Святая Богородица, у наших потребах не поражай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсюди. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, что вы идете, что приходите. Проявите Божие благословение, нехай оно вас наполнит правдой, радостью и с упокоем. Все будет добро, только треба завести денники и записать, что мы от Пана Бога отримали. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. О Наисвятейшая Пане Иисус Христе, присутний посеред нас в этой белой гостей, мы покорно схиляем свои колени перед Тобою и хотим в этом майовом месяце просить у тих інтенцій, які носимо в глибині свого серця, пам'ятаємо про Ружу Руженцову, які є в нашій парафії, і дякуємо Тобі за їх. Так само за дітей і молодь, за дітей, які будуть переживати першу годовину Святої Комунії, а так само свою першу комунію, першу сповідь, як добре отдано приготовалися, і як це було для них мотором, руховиком у житті християнським, як імкнулися дякувати Тобі і частей виступати і користати з Твого алтара хліба життя. Kyrie eleison, Chryste, baczuj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, zmiłujcie nad nami, Synie Zbawiciel światu Boża, zmiłujcie nad nami. Duchu Święty Boża, zmiłujcie nad nami, Świętая Trójca, Dziwy Boża, zmiłujcie nad nami. Świętaya Maryja, Marysia za nas. Świętaya Bogorodica, Marysia za nas. Świętaya Panna nad Pannami, Marysia za nas. Maci Chrystowa, Marysia za nas. Maci Kościoła, Marysia za nas. Maci miłosierności, Marysia za nas. Maci łaski Bożej, Marysia za nas. Maci nadziei, Marysia za nas. Maci braciszka, Marysia za nas. Maci niezagadana, Marysia za nas. Maci nieparuszna, Marysia za nas. Maci
невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, молися за нас. Мати наицудовнейшая, молися за нас. Мати доброй правды, молися за нас. Мати Творителя, молися за нас. Мати Творителя, молися за нас. Анна наимудрейшая, молися за нас. Анна хвалы годная, молися за нас. Анна прославленная, молися за нас. Анна могутная, молися за нас. Анна ласкавая, молися за нас. Анна верная, молися за нас. Люстра справедливости, молися за нас. Царица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, молися за нас. Святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, молися за нас. Рожа истечная, молися за нас. Вежествости святовой, молися за нас. За лады домен, молися за нас. Ковчег заповедный, молися за нас. Правая вестная, молися за нас. Зорька ранешняя, молися за нас. Отравление крови, молися за нас. Притупан грешный, молися за нас. Палюка мигранта, молися за нас. Судячальница таскучами, молися за нас. От порога христиана, молися за нас. Королева ангелов, молися за нас. Королева патриарха, молися за нас. Королева пророка, молися за нас. Королева апостола, молися за нас. Королева мучеников, молися за нас. Королева верных изгнанцев, молися за нас. Королева погана, молися за нас. Королева всех святых, молися за нас. Королева без греху бешеного казачья, молися за нас. Королева необъятная, молися за нас. Королева ружанца святого, молися за нас. Королева семья, молися за нас. Королева супокою, молися за нас. Королева свету, молися за нас. Королева ночи, молися за нас. Королева века Руси, молися за нас.
Радуйся и веселися, Панна Мария, аллилуйя. Бог воскрес, Пан правдива, аллилуйя. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тревожным здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку выслухать нас, вызволить от терпения и смутки, одарить радостью вечной, пред Христа Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погоршай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Панна творенная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас поручай, Сыну Своему нас отдавай. Памятай, Наисвятейшая Панна Мария, что николи не здарилася, как покинула того, кто до Тебе утекая. Тебе надо помогу сейчас, Твоей опеки просить. Гэтым довером натхнёны до Тебе, о Панна над Паннами и Мать наша, имкнуся, до Тебе приходжу, перед Тобою грешный плачущий стою. О Мать Слова, не погоржай словами моими, а и почуй их ласково и выслухай. Святый Архангеле Михаиле, Держи нас в усмахании, будь нам обороной, супроть спокусы и пастырь злого духа. Покорно просим, нехай Русь нищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь упертого шатана и інших злых духов, якие нас богодушнують о свете. Аминь. Таямницу сакрамента Господа нашего всея, хранить Бог царует нам, Божа новый заповедь, что нам розум не помашет, всякой веры приносит. Богу вечному Тройцы, благословение и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, Отцу вечного светла. Молимся. Боже, праз пасхальную таємницю Христа Ты откупил всех людей. Заховай нас праву Твоей милосердности, как мы неспынно згадываючи таємницю нашего спавления, удостоились отрывать сие клен праз Христа Пана нашего.
85.